Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn? Meuah saat nyoe teungoh lôn peugah video live ka na ureuëng telepon, ka tajai telepon tamong syedara meutuah. Han lôn teumé keumiet lah ka lagée ureuëng keumiet padé ka na. Telepon lôn nyan keuh nyang ban syedara meutuah ureuëng telepon. Asai lôn peugah video live siat kali ureuëng telepon. Nah, jadi peue nyang lôn bahas bunoe nyang bak video bunoe nyang peukara keu ureuëng syiek geutanyoe Doktor Husaini nyan, ha, nyan beutadeungoe syedara meutuah beuh. Beuneutem ikot, kareuna tujuan Doktor Husaini Hasan na kheueh untuk geupeusaboh droe teuh, untuk geupeusaboh bansa Aceh dalam garéh peujuangan indatu nyang ka jitipée lé peureuté-peureuté ureuëng partai nyan syedara meutuah. Jadi, seumangat bansa geutanyoe bék sampoe reulée. Seumangat bansa Aceh bék sampoe reulée, lam tuboh beuna neujaga syedara meutuah. Beuh, lam tuboh, beuna lam tuboh, beuna lam seuh di geutanyoe, beuna taingat keu peujuangan nyang ka seuh dalam prang barokon buet syedara-syedara geutanyoe. Bah pih jinoe nyang ka damé nyan, nyan nyang cok-cok damé nyan bah dinikmati. Bah dinikmati peurdamaian MoU nyang ka jitipée bansa geutanyoe syedara meutuah. Nah, jadi nyang cok-cok damé, bah beucok damé laju keudeh, hana peue-peue, tapi saboh saat damé nyan akan tacok keumeurdekaan, tapi deungon cara payah tapeureuloh ilée awak damé nyan. Nyan, kareuna nyang meudamé nyan deungon peunjajah beurhala kon dimeudamé seucara deungon na suara daripada rakyat bansa Aceh. Nyang meudamé nyan na kheueh peureuté-peureuté keulompok sagai, kon bansa Aceh geutanyoe syedara meutuah. Nah, nyang cok damé MoU nyan kon rakyat geutanyoe bansa Aceh. Nyang cok damé nyan na kheueh peureuté nyang ka meusaboh droe dalam bingkai Ibu Pertiwi untuk keu keulompok droe dan untuk keu pruet ma droe dih maséng-maséng. Jadi, syedara lôn hana suah that tadeungoe geutanyoe damé-damé haram jadah MoU nyan, kareuna buet damé nyan beutôi, cuma hana dilaksanakan keubeunaran. Nah, nyang limong boh nyang peukara dalam damé MoU nyan gohlom peunah sipeue pun dilaksanakan lé awaknyan. Bék tapeugah peue laén, meubeundera Aceh mantong hana dilaksanakan lé awak partai. Nyan bék lé tapeugah peue-peue laén, pat beundera mantong. Beundera mantong nyang dalam damé nyang ka lheueh dicok nyan han dijeuet peuék. Man peue dicok damé ma dih. Hana saban lagée Papua. Papua ureuëng droe treun nyoe nyan. Nyan ureuëng droe, gubunur droe dih treun langsong. Hah? Langsong. Gubunur droe dih treun awaknyan. Hana saban lagée gubunur Aceh. Gubunur Aceh nyoe ka abéh jeuet keu leumo dum. Nyan, jadi hana peue tajak harab damé nyan untuk tacok keumeurdekaan. Damé MoU nyan hana keumeurdekaan Aceh. Syedara lôn. Jadi, nyang cok-cok damé nyan na kheueh ureuëng nyang ka meunikmati damé MoU di Helsinki. Jadi, lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum nyang mubahgia, nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang, bansa mulia, bansa Aceh, bansa lôn, peue nyang lôn peugah nyan neusimpan, neukeubah dalam até neuh, neukeubah. Neukeubah dalam pikeran ureuëng droeneuh, syedara meutuah. Kon keu lôn, syedara meutuah. Damé nyan hana peue tajak harab. Nyan ureuëng meudamé, ureuëng nikmati damé na kheueh ureuëng peuhanco bansa Aceh dan ureuëng peurusak akidah bansa Aceh, syedara meutuah. Nah, nyan awaknyan hana peue tajak harab, naudzubillah min zalik, ya Allah, cukôp paléh-paléh nyan awak dalam PA nyang peureuté peungkhianat. Peureuté peungkhianat nyang hana teuingat lé keu peujuangan indatu meusaboh. Nyan awak dalam partai PA nyan, maupun dalam awak dalam partai PNA nyan, ha, nyan kon ureuëng cok keumeurdekaan, syedara meutuah. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang peudong nyang keuneuk deklarasi inoe keumeurdekaan, peugah nyoe peugah jih nyang bak PBB nyan lumo cit nyan guda pajoh lhok. Nah, meunyoe lumo, lumo jieb ié kuyuen. Jadi hana suah jak deungoe nyan, prak bong nyan awak peureuté mita-mita seudeukah nyang peusapat péng bak bansa Aceh banmandum. Nah, hana suah neudeungoe nyan awaknyan. Nyan awak mita péng leubeh cit nyan, awak peureuté nyang keulompok-keulompok nyang lôn seubut nyan, peureuté ASNLF nyan, TAM. Nyan awaknyan awak ka lheueh pajoh péng banmandum nyan. Banmandum tateupeue, bahkan awaknyan awak peurampok cit nyan. Di Malaysia ideh göt that jai dimeurampok nyang peureuté ASNLF nyan na. Göt that jai dimeurampok péng nyan, ho ka ipeugah jak kolek mita péng keu bansa Aceh, peugah bloe seunjata ini itu, peue nyang ka dipeubuet? Jak boh-boh péng bansa Aceh teupat nyan. Jadi peue nyang lôn peusampoe keupada syedara lôn, bék that neudeungoe peureuté ureuëng-ureuëng keulompok nyan, nyan na seuék bandum nyan anggab. Peue ASNL, peue TAM nyang inoe nyang ka geudeklarasikan lé Sonan nyan. Gurée Rahmat. Hah? Pane na hana jeuet keu bulée syedara meutuah nyan, awaknyan kai peudong-peudong keulompok nyan, awaknyan bandum nyan. Bah bandum peureuté ka peudong keulompok droe untuk, hah? Untuk beuteumé ék droe cit keu wali nyan, nyan hana payah deungoe. Nyang ka na nan lam buku Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Doktor Husaini Hasan, nyang mantong seutia keu peujuangan hana lom geupeudong keulompok bah pih jitudoh lé peureuté. Awak partai-partai nyan keu ureuëng chik geutanyoe nyang peureulée taikot syedara meutuah. Hah? Jadi bunoe lôn peugét teungoh, lôn peugét video seutôt jih lôn bahas keuneuk bahas beupanyang bacut. Cuma lagée haba nyan cit video krang-kring-krang-kring telepon inoe. Teungoh ta video live ka lé ureuëng telepon. Hana telepon sot WA, ditelepon sot Messenger, hana sot Messenger, ditelepon sot peunan sot Instagram, terkadang sot Telegram ureuëng telepon. Pokok jih lôn geuriteng ka lagée ureuëng jaga peunan, ka lagée ureuëng jaga tulo pajoh padé. Nyang ban ilôn telepon ka. Jadi keupada syedara lôn ban-bandum, bansa mulia, bansa nyang lôn gaséh, bansa nyang lôn sayang, nah, bék sagai-sagai, sigoe teuk lôn peuingat, lôn peusampoe keupada syedara lôn, bék sagai-sagai neuikot keulompok. Bék sagai-sagai neuikot keulompok. Nah, bék hana suah neujak ikot keulompok dak dipeugah nyoe, ni itu, itu, ini nyan peureuté awak keulompok nyang kon leumo pajoh lhok di nyan. Bék that neudeungoe. Nah, nyan ié kuyun awak nyan payah teuceupat lam babah bacut teupo nyang peureuté awak peudong-peudong keulompok nyan. Nyan mandum na tujuan ureuëng nyan nyan. Nyan bandum na tujuan. Nah, bah pih nyan nyang peuleumah-peuleumah cok edit, peuleumah lé poto peureuté anggota ASNL, nyan ka seb buet lôn nyan. Ilôn ka seb that kutulông nyang peureuté anggota ASNLF nyan. Peue jak prak? Hana payah jak prak lé nyoe, hana payah lé jak peubibeuh bansa deungon gamba-gamba bak Google nyan. Edit meunoe, edit meudeh, meutoh sang ka hayeue that cit. Meunan cit awak anggota TAM nyan. Nyan leumo pajoh lhok cit nyan, guda pajoh lhok cit. Hana suah deungoe syedara meutuah. Jadi, inoe nyang peureulée neuikot, na kheueh ureuëng nyang hantom peunah peulikot peujuangan indatu nyang ka difitnah. Ureuëng chik geutanyoe. Nyang ureuëng chik geutanyoe Doktor Husaini nyan. Nyan ureuëng chik geutanyoe nyang mantong seutia syedara meutuah. Nah, nyan mantong seutia geutat-that. Alhamdulillah. Mantong seutia geutat-that keu peujuangan indatu geutanyoe. Nah, nyan ureuëng nyang ka diteubar fitnah lé ureuëng keulompok. Nyan ureuëng nyang disingkirkan lé anggota keulompok. Jadi, beudiduek droe di sibagoe wali, beudiduek droe di sibagoe wakil gubunur maupun wakil gubunur. Nyang keu peureuté asée-asée ék keulompok dum nyang peureuté partai nyan. Neukalon keudroe ninoe peue nyang ka teujadi di bumoe Aceh? Peue nyang ka teulah beulaku seulama damé MoU? Hah? Peue? Neukalon keudroe neuh kan? Kiban ka maksiat. Kiban hanco bansa Aceh jinoe. Peue damé teuma? Damé-damé seumai keulompok keudroe nyang keu maka jih lôn peugah awaknyan teungoh dinikmati damé MoU. Nyan peureuté awaknyan ka abéh dinikmati damé MoU nyan. Kareuna péng jai that péng disalurkan lé Indonesia ideh jai that-that. Dana otsus leumpah jai disalurkan. Jadi nyang dua uroe teuk nyan ék payah lih nyan awak damé MoU nyan. Awak cok-cok damé nyan dua uroe teuk payah ék geulih. Nyan Jokowi ka meunang geuh nyoe lé, nyan dua uroe teuk akan dikoh péng nyan. Nyan péng dana otsus nyan lam sithon padum reutôh million rupiah dibi, hah? Padum reutôh billion rupiah nyang dibi nyan. Nyan ék minyeuk nyan, nyan. Ék minyeuk mandum nyan dicok hase bumoe geutanyoe. Hah? Ratusan miliar tiep uroe. Ha, jadi awaknyan dibi meunan dibi ék minyeuk, ka kheueh beurati dimeuseunang-seunang droe di mantong. Nyan dimeuseunang-seunang droe sabe-sabe keulompok péng dimeuweuek-weuek sabe keudroe-droe bansa Aceh hana lé dibiarkan. Bansa Aceh ka dibiarkan meunan laju hana lé dicok meuseujih keu göt untuk beutipeutimang bansa droe teuh. Hana syedara meutuah, ka abéh laloe nyan awak partai nyan. Ka abéh brat that-that laloe syedara meutuah. Kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyoe, keu ureuëng droeneuh banmandum. Nyoe teungoh tapeugah video lé krang-kring, krang-kring pih piagam nyan teumeugot. Hana meuuban pih. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuah, sayang that-that ka bansa geutanyoe. Cukup brat sayang, cukup brat dipeuhanco, cukup brat di segi beumacam-macam ka dipeuhanco bansa Aceh, dipeurusak bansa Aceh, meumacam-macam bagoe buet awaknyan. Agama ka reulée, nah, trok bak Syiah ka meurajalela i nanggroe Aceh. Meumacam-macam ka na inoe, hana tatu'oh peugah, dikarenakan peumimpin peunguasa nyan ka zalem. Jadi, membiarkan ateueh rakyat untuk keuzaliman cit. Meunyoe hana neucegah, neulawan lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, ka kheueh ureuëng droeneuh singoh, berarti hana peue taharab generasi adoe-adoe geutanyoe singoh sayang. Nah, sayang that-that singoh generasi adoe geutanyoe syedara meutuwah. Kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyoe. Hah? Meunyoe hana neulawan keuzaliman, soe mantong nyang ka peubuet keuzaliman, wajéb neulawan lé ureuëng droeneuh. Bék neubiarkan, bék yo neuh. Keu soe nyang peureulée neupeuyo droeneuh, nyang ban ka keuzaliman ka di bumoe Aceh? Meunyoe barokon jeuet tabanggakan Serambi Mekah, ini itu, tapi inoe peue? Hah? Peue takeuneuk? Oh, tapeugah beungéh keu Abu Syik, teunak Abu Syik, ini itu. Lagée sang cit meukeulon, inoe neurasakan ureuëng droeneuh di nanggroe Aceh tinggai. Neumita raseuki payah, dijajah, ho-ho neumantong dijajah jinoe lé awaknyan. Ka nyoe, neukalon keudroe ninoe, meumacam-macam ka na rangkaian keulompok. Meumacam, geutanyoe ka dipeusunat lom sigoe treuk lé Indonesia. Ka dipeusunat lom sigoe treuk. Ka dipeusunat. Adak na nanggroe hase teumeulimpah, tapi kon droe nyang keulola. Peue teuh afai-afai dan peue teuh bangga-banggakan teuma. Serambi Mekah. Asoe bumoe meulimpah. Peue nyang ka meulimpah, ureuëng deuk-deuk troe. Ureuëng deuk-deuk troe. Nyang raya-raya pruet ideh di Jakarta, geutanyoe ka kheueh peutimang ék minyeuk. Ka jeuet meumeuda ngon ék minyeuk geutanyoe, sakena ék minyeuk mantong ka jeuet. Oh, tapeugah beungéh keu Abu Syik. Neukheun keu Abu Syik, ini itu. Ka kateunak ulama, ka nyoe, peue aki han tateunak inoe. Inoe takalon keudroe teuh keunyataan kiban han tateunak inoe ulama. Ka geupeujiôh droe nibak huköm Po teu Allah. Ka banmandum ka ikot seureuntak, iho lam bingkai Ibu Pertiwi. Meumacam-macam ka ulama, na ulama piléh Prabowo, na ulama yue piléh Jokowi. Peue geupap asée sinan nyan? Peue hana geuteupeue droe geuh nyan ureuëng jajah? Padahai lagée ulama, padahai ureuëng dihargai lé bansa Aceh. Ka nyoe, ureuëng dihargai lé bansa Aceh, ajak masyarakat. Ajak masyarakat. Tegakkan huköm Po teuh. Nyoe nyang na dayah ubé-bé daya, watée tadeungoe gah ulama, ulama nyoe, ulama jih. Tapi toh salah sidroe ulama nyang meucegah keumungkaran? Toh salah sidroe ulama Aceh? Ci neutulông peusampoe siat. Nah, rata-rata banmandum jinoe ulama banmandum ka dalam bingkai Ibu Pertiwi. Hana meusaboh, meusidroe pih hana. Hana lé ulama nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyang ka abéh aléh dum nyan. Ka abéh aléh. Kareuna pakon lôn peugah ka abéh aléh? Kareuna ka geumeusaboh droe geuh deungon peunjajah. Deungon ureuëng poh umat Islam ka geumeusaboh droe geuh. Ka geubeursatukan deungon dalam bingkai Ibu Pertiwi, jadi meulupakan huköm Po teuh dalam Al-Quran. That na teuh 'oh tapeugah lagée sang keu Abu Syik, watée han tapeugah. Ka ini ka itu. Alah, hai syedara meutuwah. Hék that Abu Syik meunyoe lagée-lagée nyoe nyoe. Hék that. Nah, meulagée sang watée lôn peugah peue keu ureuëng syik kée. Hah, peue keu kée sinoe, ikée meukukeureuja hana sinoe. Hana kukeureuja sinoe meunyoe bansa kée hana seunang, ikée hana seunang kucit. Ilôn han kutem ureuëng dipeurintah lé kafé. Na neuteupeue? Hana seunang ilôn. Bék neupike lé droeneuh ureuëng lôn ban ka leupah keunoe keunoe kuat meuseunang-seunang kon. Ilôn kujak ngon darah syuhada. Kupike keu bansa ku. Kon kujak meuseunang-seunang sinoe. Adak lam broh pih kutem éh ilôn, hana meucéh ilôn sidroe. Meunyoe bansa lôn hana seunang mantong dijajah, teutap. Teutap lôn hana seunang. Nyoe watée tapeugah, alah, hai syedara meutuwah. Meulagée sang keu Abu Syik. Nah, kon keu Abu Syik peue nyang Abu Syik peugah nyoe. Kon keu Abu Syik. Jadi peue nyang lôn peusampoe bunoe nyang bak video phon, ha, nyan neusimpan lam ulée neuh, neusimpan lam ulée neuh. Nah, nyang peureulée taikot inoe ureuëng syik geutanyoe nyang mantong seutia keu peujuangan indatu. Nah, nyang difitnah barokon sibagoe MP lé peureté peungkhianat PA, ha? Nyan ureuëng nyan nyang peureulée ikot. Nyan banmandum fitnah, fitnah banmandum dipoh bansa Aceh, dipoh ureuëng-ureuëng carông lé awak PA. Di Malaysia jai that ditimbak bansa Aceh. Nyang timbak nyang putéh awak Malik Mahmud. Nyan awak nyan nyang timbak nyang poh bansa Aceh nyang beutôi-beutôi mantong seutia, kareuna tujuan peureuteh awak PA nakeuh untuk dimeusaboh droe dalam bingkai NKRI laknatillah nyan. Maka dipoh tokoh-tokoh Aceh nyang jenius nyang carông ulée. Kareuna tokoh-tokoh nyang carông ulée han geutem beusatu, han geutem meudamé deungon peunjajah Jawa beurhala nyang ka lheueh poh bansa geutanyoe. Hah? Maka dipoh lé bansa droe teuh bansa geutanyoe. Nyang keu peureute cuak, nyang poh-poh bansa geutanyoe, peureute cuak nyan. Nyang cuak nyang meungaku droe di GAM, nyang keu peureute awak nyan nyang poh, tokoh-tokoh nyang carông bansa Aceh. Inoe tinggai keuleude inoe peureute awak PA. Awak dalam PA kon awak bangai dum nyan. Awak meunan cit. Awak dalam PNA. Saban cit nyan, lumo guda pajoh lhok cit nyan. Hah? Meunyoe kheun bansa Aceh peunan paket C awak nyan, nyan mandum. Paket C. Hana pat tapakek, hana pat tayue duek keu anggota dewan, keu anggota hewan na pat tapakek. Meunyoe keu anggota dewan hana laju. Peue anggota dewan, anggota dewan peukong huköm beurhala bandum. Meusaboh hana nyang taat keupada Allah, meusaboh hana nyang peukong huköm Po teu Allah. Toh teuma adak ulama. Bék sanjong-sanjong ulama Bangka Raya Dayah ramé aneuëk murit disanjong lé peunguasa ka nyan ulama kon piôh ilée. Kon. Kon adak beulhée droe, peuet droe, 12 droe jeuet na aneuëk murit. Ateueh nama taat keupada Allah. Geutem peuhareuem nyan peureute burông-burông tujoh huköm-huköm beurhala nyan. Nyan nyang peureulée taikot, bék taikot ureuëng peukong, ureuëng ék teuh panggong. Ka tateupeue nyan bui tayue piléh lom, bui seugut. Mana jeuet keu buet. Óh watée tapeugah, meupép-pép. Peugah keu Abu Syik, meupép-pép ini itu. Alah, syedara meutuwah. Cukôp sayang ka bansa, cukôp brat ka reulée bansa geutanyoe. Hana soe cegah. Meusidroe hana soe cegah lé. Mandum ka abéh lalée awak partai nyan ka dinikmati damé MoU awak nyan. Ka dimeuseunang-seunang ngon pruet mai, ngon mai mantong dimeuseunang-seunang. Meusaboh hana dilée seumiké keu bansa Aceh. Peue teuma nyang na dipeukaya pruet droe, pruet mai mantong. Peukaya keuluwarga mai mantong awak nyan. Peuté keu keuluwarga droe mantong sagai damé syedara meutuwah kon ngon bansa Aceh. Nyang peugét damé nyan pih, nyang teken damé nyan pih kon. Kon su dari bansa Aceh. Awak keulompok. Nah, awak peukong kanot bu. Ya, maka beukah kanot bu nyan awak nyan meunyoe Abu Syik peugah haba, beukah kanot bu. Alah, syedara meutuwah, boh ka jeuet meunyoe meunan syedara bah. Teurimong geunaséh beurayeuk that-that. Teurimong geunaséh beurayeuk that-that, sigoe treuk lôn peusampoe neusimpan peue nyang lôn peugah nyang peureulée beunikot bansa geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe nyang mantong seutia keu peujuangan indatu nyang hana tom peureunah geupeulikot. Geunaréh indatu nakeuh Doktor Husaini nyan keunyan ureuëng syik geutanyoe nyan taikot. Bah, lôn teutab sot Doktor Husaini kali nyoe. Adak peue barang kapeue jeuet dipeugah nyoe-nyoe jih. Hah? Teutab sot ureuëng syik nyan nyang peureulée lôn ikot. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Teurimong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.